iki cyo kubomora amazu y'impunzi z'abarundi mu ikambi ya nyarugosu muri Tanzania cyatanguriye mu izo zone ya cumi na gatatu guhera ku munsi wa mbere gushyika ku munsi wa gatatu winodwi turangije uyu munsi winjiye muri izo zone ubona ibisigarira by'amazu hirya no hino nayo abantu bari basanzwe bazibamo bajya hanze mu duhema twatabaguritse nk'uko isoko ryacu ribyigana by'ukuri bari inzu zose ziri hasi hanyuma baca batangura ahubwo iriya Kuva umvangaho kubera wari bafise ubwoba baza kubitsa ibintu umugabo mu nyuma kubera usanga imiryango n'imiryango abasha gusa nk'umupapa afite nk'abana bakuze imisore n'inkumi kuza kubararana kumuhana bigoye cyane abenshi bahita basubira muri twa turistingi aho bava umuriro bagasenga uduti kubera ko uduhema twabo twari ku nzu usanga twara bose twe twaratabaguritse ababyeyi bafite abana bakuze bamwe baca babasabira indaro mu yandi mazone atarashikingwa ku bo mogwa mu guteka ibyo kurya ku babifise izo munsi nzikinga mu gatutu kaba kabonetse hafi yaho baba baraye umwe muri izo munsi twaganiriye avuga ko bari bamaze iminsi barahawe igihano cyo kubugarira amazi muri iyo zone ya cumi na gatatu naho kuri uyu wa gatanu babarekuriye kuvoma amazi make nk'uko <coughs> mwavyumvise amazi muri iyo zooni barayakase ariko uyu munsi ubamara mayabaha utuzi dukeyi cyane hanyuma ari abantu bagize ubwoba baca bariruka bakareba muri gipasha baza kubinyegerayo ariko abasigaye nabo barahongera muri zone ya cumi na gatatu niho bicaye muri utwo dusitingi tw'uduhemba twabonze amakuru twavuye tumenya ku muhinga mukuru wa gatandatu ni uko igikorwa cyo kubomora amazu yo mu ikambi ya nyarugusu muri tanzania cyoba kigiye kubandanyiriza mu izo ya cumi na kabiri mu minsi inza